Halo teman kece semuanya. Kali ini belajar sama Kak Ima tentang biologi sistem imun manusia. Langsung aja yuk kita ke pertanyaannya. Jika kita berada di lingkungan yang banyak polusi tanpa penutup hidung, maka tak jarang kita terbatuk-batuk saat menghirup udara tersebut. Mekanisme pertahanan tubuh yang terjadi pada saat kita batuk karena menghirup polusi adalah: pertahanan tubuh non-spesifik merupakan imunitas bawaan sejak lahir, berupa komponen normal tubuh yang selalu ditemukan pada individu sehat yang siap mencegah dan menyingkirkan dengan cepat antigen yang masuk ke dalam tubuh. Pertahanan tubuh ini disebut non-spesifik karena tidak ditujukan untuk melawan antigen tertentu, tetapi dapat langsung memberikan respons terhadap antigen untuk melindungi tubuh. Salah satu bentuk pertahanan tubuh non-spesifik tersebut adalah membran mukosa yang menghasilkan lendir atau mukus. Saat berada di lingkungan yang berpolusi, udara kotor yang terhirup akan masuk ke saluran pernapasan. Pada saluran pernapasan terdapat membran mukosa yang dapat menghasilkan mukus. Antigen berukuran besar yang masuk bersama dengan udara akan terperangkap dalam mukus, kemudian akan dikeluarkan saat batuk. Batuk merupakan refleks tubuh untuk membersihkan saluran napas dari bahan pemicu iritasi. Jadi, jawaban untuk pertanyaan tersebut adalah pertahanan tubuh non-spesifik untuk mengeluarkan partikel besar agar tidak masuk ke sel epitel. Nah, gimana teman kece? Sudah paham kan? Kalau sudah, yuk coba jawab pertanyaan ini di kolom komentar. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe, dan share video ini ke teman kece lainnya. Kalau teman kece mau variasi latihan soal yang lebih banyak, langsung aja ke website kejarcita.id atau download aplikasi Kejar Cita di Play Store sekarang juga. Kejar Cita, kejar ilmu, raih cita.